Sei molto più famoso di me. Sì. Un po' come secca. Sì, ma un po' come secca. Ma questo... Sogo in casa. Dai. Small? Va bene? Doberdan. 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 E allora, chi è Doberdan? Chi è Buongiorno? Doberdan, Doberdan, buongiorno? Doberdan, sì, buongiorno? Bene. La signora? Buongiorno, buongiorno, la veni più vicina. La veni, la veni, la veni. Tore, nel letto snem festival, smo se odločili, da bomo posvetili pozorno studi Dante. In sicer u italianscini, in tudi u slovenscini. Collegica Sara Alzetta, chi tu di zelo dobro pozna Dantea, bo... Collegica! Collegica, non è un'offesa, eh? Se... No, a me piace. Sì. E, bo prebrala, mi van bomo prebrali, predstavili en odlom, che ispevo, ona je zbrala tiste, chi sono najbolj zanimivi in bomo prebrali v slovenščini in v italijanščini. Se nam zdi lepo, ker čeprav Dante nima veze s Trstom, ampak mislim, da ker se pač pogovarjamo o dvojezičnosti in tako naprej, je prav tudi, da na ta način obeležimo 700. Obletnico rojstva. Quindi, ai signori, abbiamo... Smrti, parte smrti. E abbiamo deciso di farvi ascoltare un po' di Dante, un paio di pezzetti di vari canti, una specie di sugo, no? No, sugo, concentrato, concentrato, sì. E io ovviamente, eccoli, in lingua slovena e la collegica, collega Sara Alzetta, in lingua italiana. Allora, dato che la collegica Sara Alzetta conosce meglio Dante de me, che, insomma, che cosa ci propone? Allora, dove come cominciamo? A me piacciono le malebolge. Ah. Malebolge. Vado? Luogo è in inferno detto malebolge, tutta di pietra, di color ferrigno come la cerchia che d'intorno il volge. Ma sento che tutto batte, vabbè. Qui vi venimmo, e quindi giù nel fosso vidi gente attuffata in uno sterco che dagli umani privati pareva mosso, una latrina, insomma. E mentre ch'io laggiù con l'occhio cerco, vidi un col capo sì di merda lordo che non pareva sera laico. Colleghizza, non è che possiamo cominciare Dante così, insomma. Mi capisco che questo è Dante. Anzi, se è Dante questo, aspetta che... È il diciottesimo dell'inferno. Upeclu... Je kraj z imenom Zlekotanje, sam kamen, barve kot železo sive, zidovi vrec, katerimi obdanje. In ko svagori mi pogled zajame ljudi, kako duše se sredi govna, in zdi se, da iz stranišne jame, ko dol iščem čez pasišča polna, glavo vzrem, ki drek... Tako. Sì, zedante. Bon. Però... potremmo scegliere qualcosa di più, insomma, boh, cioè, più appropriato, non è che un buciarco la merda, insomma, ecco. Ulisse. Ulisse. Che Daga. Canto? 26esimo. Va bene? Va bene. Sì, ma com'è il bancomat? Tu mi dici. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando pur come quella cui vento affatica. Indi la cima, qua là e menando come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso Gaeta prima che sia Enea la nomasse,
né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer portero dentro di me l'ardore ch'io ebbi a divenir del mondo esperto e delle vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. Io e i miei compagni eravam vecchi e tardi quando venimmi a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Lì i miei compagni fecio sì aguti con questa orazione picciola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti e volta nostra poppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo sempre acquistando dal lato mancino. Quando n'apparve una montagna bruna per la distanza e parvermi alta tanto quanto veduta non avea alcuna, noi ci allegrammo. E tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque, la quarta levar la poppa in suso, la prora ire giù come altrui piacque. Infin che il mar fu sovra noi richiuso. To je 26. spev, ko pride Odisej domov, potem iz svoje radovednosti, katera ga ni zadržala, da bi ostal doma, in zato je umrl, ker je presegel meje, ki jih je postavil Bog. In večji rogelj zublja iz davnine prične drhteti, prelahno mrmraje kot plamen, kadar v sunku vetra gine, na to pa vrh nemirno se zamaje kot jezik, ki nerad besede loči in glas spusti. Ko sem zapustil kraje, kjer pustil leta Kirkini, sem zloči. Še preden gori, blizu njega eta ime, je dal Enej mimojdoči, ljubezen do sinu, ne da očeta, ne do žene, ki naj na kraj življenja Penelopa bi z njo bila odeta. Ni mogla mi zatreti hrepenenja, da širni svet spoznal bi tuja mesta, krepost ljudi in vzroke pogubljenja. Morja široka me je vzela cesta na eni ladi in s posadko malo, ki mi na koncu je ostala zvesta, otokov tam mi oko spoznalo. Postarani in trudni do preliva smo oskega pripluli, kjer 2 brani Herkul zaznamoval je še zaživa. Bratje, ki ste v tisočeri nevarnosti pripluli do zapada, na večer svojih dni v tej kratki beri življenja, ki morda vam še pripada. Čemu ne bi šli dlje in se spustili za soncem, kjer človeški rod ne vlada? Premislite, čemu ste se rodili? Ni vaš namen živeti kot živali, kreposti znanju naj bi vi služili. Za pot tovariše tako so užgali ti kratki reki, da nobeni sili se zaustaviti več nismo dali. Na vzhod smo ladi premec obrnili in vesel krila smo storili nori. Ko levi strani smo vsedil sledili. Tu, glej, pred nami gora se pojavi, tako ogromne nismo še odkrili. Vsa mračna risala se je v daljavi. Že vriskali smo, potem v jok planili, ko je vihar prišel od zemlje nove in ladji klun zatresel besni sili. 3krat zasukal nas je in valove v 4. krn
nam je na vzgor obrnil. Kljun pa na vzdol. Iz jeze pač, njegove. Na to nad nami val se je zagrnil. Tako? Dottoressa, colleghi, cosa ci propone colleghi, adesso come finale? Una quinto storia canto? Romantica. Quinto canto, dai. Petispeo, ja. Sappiamo quinto quanto. Petispeo, to je zgodba o Pauli in Francesca. Nežnost in obenem krutost te zgodbe ga globoko gani in pol se na koncu onesvesti. Prego. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi minos, orribilmente ringhia, esamina le colpe dell'entrata, giudica e manda secondo cavvinghia. Dico che, quando l'anima malnata li vien dinanzi, tutta si confessa e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi, vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte. Vanno a vicenda ciascuno al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. Tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minosse a me quando mi vide lasciando l'atto di cotanto offizio. Guarda come entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride? Non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole. È più non dimandare. Ora incominciano le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto che mugghia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta mena gli spiriti con la sua rapina voltando, percotendo, li molesta. E quando giungon davanti alla ruina qui vi le strida il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che così fatto tormento enno dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. Maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi sapere, mi desse quegli allotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge per torre biasimo in cui era condotta. E lei se mira miss, di cui si legge che succedette a Nino, fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi è che opatrasse lussuriosa, Elena vedi, quel cui tanto reo tempo si volse, vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, vedi Paris, Tristano e più di mille ombre mostrò e nominò mi ha dito ch'amor di nostra vita di partille. Poscia che io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e i cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. Cominciai, poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion vento sì esser leggeri. Si tosta come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Oh animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso noi, che tignemmo il mondo di sanguigno.
Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal serverso. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caina attende, chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anime offense, china il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai, oh lasso, ma quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno triste e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto, dirò come colei che piange dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiati gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. E mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men così come io morissi, e caddi come corpo morto cade. Tako sva iz kroga prvega stopila v naslednji krog, ki manjši kraj oklepa, a več gorja, kot kaže krikov sila. Tam že renči mi nos zverina, srepa v vhodu vpraša, kakšen greh te žene, razsodi in odpravi z mahom repa. Tako je to, ko duše v zlo rojene stoje pred njim, se vsaka razodene, a on veščak za grehe vse storjene, presodi v kakšen kraj pekla nakrene. Kolikokrat svoj repo krok vije, v ta isti krok bo v jame šla meglene. Pred njim ljudi se dolga kača vije, na sodbo gre po vrsti cela srednja, pove, posluša in pekel jo skrije. O ti, ki ondi stopaš v kraj trpljenja, mi de mi nos, ko stopim mu nasproti in od opravka važnega odjenja. Le glej, kako in s kom greš po tej poti, nikar slepiti širnimi se vrati. Ne kriči, se vodnik pošasti loti, nikar usodnemu poti in ne krati. Tam, kjer se more vse, kar se jim hoče, je sklenjena in tu ni kaj vprašati. Že v pitje slišim tam, v nebo vpijoče, s poti, ki se odpira pred obema, neskončni jok mi čuti je mogoče. Prišla sva v kraj, kjer vsaka luče nema in se reovenje sliši, kot v širjavi vihar buči, ko z morja val posnema.
Peklenski piš, ki se nikdar ne ustavi v vrtincu trume duš pred sabo rine, vrti jih, stresa in brez konca gnjavi. In ko na rob prepada z njim šine, začujem stokanje in žob skripanje in čez Boga odmevajo kletvine. Uvidel sem, da v večno to vihranje obsojeni so grešniki meseni, ki strast jim omračila je spoznanje. Kdo mojster so ljudje v tej jati, ki v črnem metežu je kaznovana? Ha, prva od teh, ki jih želiš spoznate, mi mojster ni odrekel pojasnila, jezikom mnogim vladala je hkrati. Pohoto lastno je tako vzljubila, da greh si uzakonila je v postavi misleč, da naj dezajno pravičila. Semiramis je, zgodovina pravi, da sinu je bila soproga živa. Zdaj sultan usedel se je v nje državi. Ob njem je ta, ki v smrt odšla je kriva, ker senci je Siheja snedla obljubo. Glej tam, Kleopatra je ži, hotljiva. Poglej Heleno, ki za njo v izgubo šlo toliko je hudih let. Ahila, glej tam, ki je iz ljubezni šel v pogubo, tu Paris, tam Tristan. Senc brez števila mi imenoval je s prstom vse kazaje, ki jih ljubezni sla je pogubila. Ko slišal sem od njega na vse kraje imena žen in vitezov slovita, sočutju silnem tlak se mi zamaja. Vodnik začnem, naj slišim, kaj trpita, ona dva tamkaj, ki tesno objeta, kakor igrača vetru se mi zdita. O duši veter peči, postojta, če zapreke ni nobene. O ti, ki še gojiš sočutje pravo in preko črnega tu hodiš polja, mi dva, ki sled pustila sva krvavo, da nama je naklonjen kraj vesolja, za mir bi tvoje duše ga prosila, ker z nama zlo čutiti te je volja. Moj rodni kraj je tamkar, kjer obala morja odpira se v vodovju pada, da bi s pritoki vred mu pokoj dala. Ljubezen, ki na žlahtnem klije rada, je usplala v njem za lik moj plemeniti, oduzet tako, da mi srce prebada. Ljubezen, ki da ljubljenim ljubiti, me je zamik njegov toliko žgala, da še, kot vidiš, je ne znam ugasiti. Ljubezen nama v kup je grob postlala, morilec ti pa v smrt, v kajni stori. In s to besedo duša je končala. Ko sem ta reveza poslušal gore, mi ni dejal, a jaz na to. Joj, meni, kaj sladkih mislih, kakšna slago reča jo je pahnila v ta korak zgubljeni. Spet sem pogled obrnil na trpeča, rekoč, Francesca, žalost jo navdala in solze toči tvoja mi nesreča. Povej, ko v milih vzdihih ste ječala, kako in kdaj ljubezen je storila, da plamen tihih žel sta si priznala. Ni večjih bolečin mi je dahnila. Kot srečnih dni spominjati se v bedi, kar ti vodnika skušnja je naučila. A če tako te mika po tej sledi, kdaj najna ljubezen je pognala, naj bo. A solza tekla bo k besedi. Za razvedrilo neki dan sva brala, kak Lancelota je ljubezen vila. Nič hudega sludeč, sama sva ostala. O branju večkrat sva oko sklenila, bleda v obraza tam ob sliki ene, dovolj bilo je, da sva se izgubila. Prebrala sva, kako na smeh želeni ljubimec tisti je poljubil vroče, ko on, ki bo na vekoma je ob meni, je k mojim ustnam svoje dal tresoče. Galiot je bil pisar in to berilo, več brati potlej ni bilo mogoče. Ko senca to mi je izrekla milo, tako je jokal drugi, da zgubljeno v sočutju mi telo ni več služilo in padel sem kot truplo pokošeno. Tak.
Hvala lepa za pozornost. Želim vam zdaj nadaljevanje poti, ne? Vi ringrazio e vi auguro una buona passeggiata. Grazie.